Pamo no mulabasa wa ZNBC bamiletelako programu we lyashi lya pano isonde. Twamisangila ba mwana mayo pamo nga pe kuli programu we lyashi lya pano isonde. Nine muntu wenu Oswald Chatengwa. Mukwai pali ba mashini pali ba Steve Mwale. Nakuba mukwai natukwata ilyashi ukufuma ku fyalo fyalekanalekana apali icalo ca Zimbabwe, icalo ca Nigeria, icalo ca North Korea, Ireland, Australia ukubikapo ne calo cesu ica Republic of Zambia. Cakutotela nganshi ba mwana mayo ukusanga ukuti atulendela na imwe capamo muli programu ye lyashi la pano isonde na kuba mukwai iitungilwa na kampani ka Promasidor. Kanshi kampani akapanga ifintu ifisuma nganshi apali umukaka usuma, umukaka wa cowbell, apali onga, apali mukwai na fimbi, ukubikapo drink opop batila ukupende ntanda kwandwa. Kanshi ilyo tatulacisenseka katumfwe imbila. Eya, balumendo na bakashana, mwalishiba utupata tumoneka utunono, tefyo fine. Cimo na drink opop. Eya, akapepala fye kamo ka 5 gram ka drink opop kupangamo 2 liters ya drink opop iyumfwika bwino kabili ilatalalika ku mukoshi. Ee, nifyo fine, tunono lelo mulafuma iingi. Nweniko drink opop ipya ukubika fye na Riukola. Drink opop ilapwisha icilaka nangu cingakula shani. Cisuma mukwai, na mukubalilapo muli programu wesu we lyashi lya pano isonde twabalile ukuya ipoosa kulya ku mbala na kusha mukwai pa mushi pa Fwambo. Kuli iyi ncende bakapokola mukwai balesunga muli bucitente indume ne nkashi abo baikete shishili mukwai ninshi baleulungana. Na kuba ilyashi lya kutila uyu mukashana no yu mulumendo mukwai ni pali bumunyina mfuma mfume mukwai filya batila bafyalwa mumo mu Cingeleshi ati same mother same father. Uyu mukashana alyupwa, uyu nao shibantu nao alyupa. Lelo mukwai abantu kwena baletunganya ukuti awe kwena nangula ni pali bumunyina tafimoneka bwino. Ndemona efyo baileba no mwina mwakwe mukwai umulume wa uyu mukashana ukuti awe kwena mulamu obe, umukalamba wa mukashi obe, tatubamona bwino kwena efyo baseka nefyo benda, awe kwena nikana kuseka. Ndemona uyu musambashi e kuya fisama filya, kanshi mukwai ubushiku bushilile kantu. Uyu ndume kuya kuli nkashi yakwe, kuya ingila na mu ng'anda e kutendeka mukwai no kulilibala. Ndemona efyo aishile sokoloka umusambashi ese afike mukwai kwisa basanga fye shishili, mukwai baleulungana indume ne nkashi. Fino tulelanda mukwai bali mukalokoni kulya kumbala na kuba mukwai bali bapela no mulandu wa incest, umulandu wa kulungana na lupwa obe, mulandu wa bipisha nganshi balakaka elya shokufuma kulya kumbala. Mukwai twafuma kumbala twaya eposa kulya kwa kabwa, uku kuli incende nako eko abantu mukwai shaishile bapesha amano. Ndemona ni panshiku ya mulungu ilye nshimu shaishile bubana bwinge chakuti mukwai kwali kulaposa ne fyandaluwa na menga yekupasangana. Ati mukwai ilyo kwali ubwinga kanshi kwali nshimu ishaikele ku mutondo mupepi na pabele lyo bwinga. Abaiche ekuya mukushikonsa amabwe. Yo inshimu shakantwe kwisafuma palya ekukonka abantu. Ndemona kabili na bwinga mukwai afwele chandaluwe chabuta tutu. Katwishi inshimu ngashale mona kwati buluba. Ekupepekana bwinga mukwai kwali kumububa. Ichakutila fino tulelanda kwena bale mutensha no kumutensha. Lelo alipusunsuka kuli inchende kulya kwa kabwa. Mukwai kuchishi, kuchishi abantu bailishanya nganshi ndemona mukwai ngafila twasoselwe mulungu wapwile. Makamaka kuma sukulu ya moya memkwai tulepokelela insebo amaripoti okufuma mu ncende shalekanalekana. Wamfwa okubakuta yo kwena kuno tabafunda, yo kuno abana bapumwana panshi pachika. Mukwai kulya kuchishi abantu nabailishanya okuti mukwai kwabe sukulu limo uko bakafundisha mukwai tabafunda ati lucherochero kabufundisha lebuka kusanga fe mukwai aleta lansuka chilemoneka kwati achisendama muli kolomwela ninshi mukwai pamenso pali nakafifi ninshi nakanda kankram. Ichibatile kwena chalabwese cha masambiliro panu makuli inchende nga chakutila takuli okwangufyanya okubombelapo pali ubu bwafya. Kashi mukwai nakubatule ipusha nokulomba bakafundisha kuli inchende okutila bane mwapelwa omulimo wakubomba tewakulalala muli pupila. Mulebuuka mukwai no lunshingwa, tefyo cifwile ukuba iyoo. Ndecetekela mukwai abalolekesha pa masambililo balaafwilisha ukumona ukuti bakafundisha kulya ku cishi batendeka ukulafunda bwino mu cifulo ya kulakolwa fye amalwa. Twayaiposa mukwai kwa twafwane muno Lusaka. Mukwai abatutumina amalyashi ilingi balatutumina pa 0975 10 83 37 na 0955 51 01 57. Mukwai uko kwali ukwafwilisha umusambashi uyo uwaleti nga abuuka mukwai lyonse aleya mukuisanga ku nshinshi. Icalemwimya ukumutwala ku nshinshi eco taleishiba. Ndemona abantu bebele kwena mukulolekesha e mukutobolwa. Katumone ifyo twalatangata uyu musambashi. Ndemona abantu bakwa Lesa efyo kwali mukwai kumuwapo no kumwafwilisha, kwena pali ino nshita batila awe kwena alesendama bwino bwino. Ilyo elyashi balatutumila ilingi pa 0975 10 83 37 na 0955 51 01 57. Twafuma mukwai kwa Twafwane twaya ipoosa kulya ku Mwansabombwe ku citungu ca Luapula. Na kuli iyi ncende nako eko mukwai namayo apeshiwe amano ilyo inkoko shakwe shonse shaishilepwa ukuituta mu mulilo ukupya mpaka mukwai shafwa shalungula. Ati ifyacitike ndemona ni pa nshiku ya Mulungu. Uyu umukashana mu nshita ya kasuba na ku lubantu aisa bula mukwai impoto filya fine bile yo katutekepo icakulya. Ndemona e kwisa ashateka impoto pa mulilo aingila mu kicheni pa kuti engayasenda mukwai ubunga mu mpakwilo. E kumfwa fye inkoko shamba ukukwema panse, ese afume kwisa sanga fye mukwai inkoko shonse ndemona cine lubali, 7, nashiipoosa pa mulilo shilepya no kupya. Lelo mukwai icalengele ishi nkoko shise shiituute pa mulilo e camupeseshe amano. Fino atile kwena nacimupesha amano, talasanga no bwasuko ilyashi ukufuma kulya ku Mwansabombwe. Mukwai kulya ku mupika kwa Chikwanda, kulya kwa Chikwanda nako e kwacitike ilyashi lya bulanda mukwai fino tulelanda mukwai ndecetekela kwali na malilo yalipita. Uko shikulubantu aishileipaya umwina mwakwe, na o e kuyaipoosa mukwai muli citraki icalepita, na o ukufwila apo pene. Mukwai lyali lyashi lya bulanda ica kuti calileta isakamiko ku bantu. Lelo mukwai kuti twapepa fye ukuti abana abashele abana bacishale, mukwai Lesa Kabumba Mukulu abakumbusuka. Na mwe balupwa lwabo mukwai mwapoosako amano ku bana abo abashele. Ala lyashi lya bulanda ukufuma kulya ku mpika kwa Chikwanda. Ukufuma mukwai kulya ku mpika twaepoosa kwashansha mukwai ukufuma amalyashi ayengi. Kuli ilye ncende nako kwali ukwafwana ku lubantu uyo mukwai uo baleuma ku fintu ifishaleishibikwa pa kati ka bushiku. Ati ngaya mu kusendama, mukwai kwisa mfwa fye kwati ni mbale shamba ukulila. Lilya Lesa ati eme, alefika fye pa mwinshi mukwai ukufuma ku bedroom, linshi amapi ayamba ukulula. Icalemupama amapi mukwai icalemuma ne fimfunshi tacaleishibikwa icakutila awe kwena calisaleta umwenso, calisaleta ubulanda. Lelo abana baume mukwai ifyo baipooselepo ukwafwa uyu musambashi kwena batile pali ino nshita kwena nafileka ukukolonkonsha ifyalekolonkonshya na mapi mukwai na fimfunshi nafitalala tondolo. Ilyo lyashi mukwai balatutumila ilingi pa 0968 00 20 81, 0968 00 20 81. Bonse twalishiba ubukankala bwa kulya bwino mu kukula elyo no kuba aba maka. Mukaka wa Cowbell tema vitamins 28 elyo ne fikabilwa mu mubili wakwata fye walibikwamo na ma vitamins yasano ayakankala nga nshi ayo twita Vitarich. Mwaliba vitamin A iyafwilisha amenso ukumona bwino, vitamin C iyafwilisha ukulwisha amalwele, vitamin D na calcium iyafwilishako mu kukula kwa mafupa elyo na meno, vitamin E iyafwilishako mu kucingilila kwa mubili, elyo na vitamin K iyafwilishako ukukwata ubumi busuma elyo na bashilika ba mu mubili abakulwisha amalwele. Pakukwata ubumi busuma elyo na maka, Cowbell fye iyakwata ama vitamins eimilenga ukusalapuka. Cisuma mukwai catufumya kulya kwa shansha twaya iposa ku Mbabala Island. Kuli iyi ncende nako abantu bakuuta mutule. Kuli ba mukukulu mukwai abaleima abemina pasweka ukulaipaya imbushi na kuba ba sawe mukwai imbushi ba sawe mukwai ishaume ukupitila mukulashipela ba sumu. Ati kuli fye abantu abaleya bayasansa fye mukwai sumu ku fyani imbushi shilelya. Kwisasanga fye mukwai ba sawe abengi nabafwa kuli iyi ncende. Nabakuuta no kukuuta ukutila limbi bayabikeko fye mukwai na kamba ka bakapokola pa kutila bwangu bwangu balecefya no kumona abantu bakwete icimusango cabipe fi ukulofesha abantu ifitekwa ukufuma kulya ku Mbabala. Mukwai kwa Kanyembo, kwa Kanyembo nako eko shikulubantu aipeye umwina mwakwe pa numa umukashi wakwe anaile ubwali ubwakosa. Na kuba mukwai, ifyo cacitike fya kuti ndemona bashikulubantu bafumine ku mapepo pa nshiku ya Mulungu. E kwisafika baikala na mu kasaka no kweba umwina mwabo ati ale mune ngumako pa mala. Nakulubantu e kutendeka ukunaya ubwali. Ilyo alenaya ubwali ndemona bwakalundwe na male, e lyo bwaisaba kwati bwakuukila, bwakosa. Uyu mukashana e kwisatwalila bashikulubantu umo bali. Mukwai bese basune batanuka pa cipe ca bwali. E kwisaima bebele calikulile. Uwakweba ati ine ndalya utumombo twa bwali nani? Kuti walanaya shani ubwali ubwakosa ubwaumalala ifi? Efyo bashikulubantu mukwai baishilebuula na kalandu akali mu nsaka. Pumeni abakashi mukwai ukupuma abakashi mpaka bang'onta baya na kwa tata bafwa. Ili lyashi mukwai lyalisaleta ubulanda icakuti mukwai abantu nomba bekele fye abakungumana icakuti bashikulubantu aba bayaipaya abena mwabo pa mulandu fye no kunaya ubwali ubwakosa. Ale ificitika mu calo mukwai fibi, lyashi lya bulanda nga nshi. Mukwai twayaiposa kulya ku Serenje, ndemona kulya kwa Mulilima. Kuli iyi ncende nako eko batile kuli na kulubantu aleenda fye alelila mukwai taletalala, icalelila e co abantu tabeshibe. Nabesha ukwipusha icalelosha te wa kwasuka. Nabesha ukutalalika mukwai filamba te fya kupwa. Batile fye mukwai kalelila. Yesu umwine eukesa mukumuna ifilamba, pantu na kuba calembwa ukuti Yesu nga aisa, akesa kumuna mukwai abalelosha. Elyashi ukufuma kulya ku Serenje. Mukwai ku Serenje kumo kwine ndemona eko kwena papitako utushiku kunuma uku, ati kwalisacitika imipamba uko namayo aishilefyala mukwai ukwisakwata cula, ukwisapapa cula, cula fye cula mbototo, cula na mapumba. Ati mukwai calipesha abantu amano ifintu ficitika mwi sonde, ala fyakupapa fye lyashi ilyo ukufuma ku Serenje. Twaya eposa mukwai ku mupika kwakolopa mukolo wa buteko. Kuli iyi ncende nako kwaafwiwe mukwai aba ng'anda. Ndemona aba ng'anda abalepokelela pa ng'anda lyonse inkoko ishaseswa. Aba bantu ati tabateka inkoko, lelo mukwai cila cungulo balemfwa fye inkoko yaisa ilelila kwe-kwe-kwe-kwe, mukwai nga ni mukolwe alelila ni kokoliko. Bese bacebele kumona fye inkoko mukwai iyaseswa, taikwete amasako, lelo ituntulu ileenda. Ica kuti mukwai baikele fye nsunsukulu balefilwa no kwikala bwino pa fyalebacitikila. Ndemona filya batile ifikala cimbwi te fikala inama iikata. Abana baume mukwai ifyo bakuutile mutule, ndemona ifyo kwali ukubafwa. Ilyashi ilyo ni pa 0974 70 64 64, 0974 70 64 64. Twafuma mukwai kwa Kolopa twayaipoosa kulya ku Kawambwa. Ku Kawambwa nako eko abantu bapeshiwe amano ilyo abasambashi babili abaume babili baishilepangana no kwima ukuyapumaula umusambashi uwaupilwe na mayo uwaupilwe kuli aba baume babili. Ilyashi lya kutila mukwai uyu na mayo aliupilwe bamuleka, kabili aisaupwa na kuli umbi bamuleka, eli mukwai aishileupwa ku wa citatu. Kanshi nomba balya abaume babili abamuupilepo e kwisapangana bebele, Naumona uyu mwanakashi twaupilepo, ine namuupa namuleka, na iwe wamuupa wamuleka, naupwa kuli umbi, katuleya tumufikine. E fyo mukwai baimine, bayafika na pali iyi ng'anda no kuyasanga uyu shikulubantu uwaupile uyu namayo. E kumwipusha ngo wakweba aupe uyu namayo. Atileko nganganga, iyo mukwai kwali kumulibaula, kwali kumupuma, ica kutila abantu fye baishilela mununa. Limbi noyo tulepema nge baleuletenkanya ukufuma kulya ku Kawambwa. Mukwai ukufuma kulya ku Kawambwa twaya eposa ku Nchelenge. Ku Nchelenge nako kuli shikulubantu bo balipilishe mukwai indalama 90,000 kwacha pa fyo aishileya kuli namayo wali pa bukulu no kumweba ukutila nshitisha umwana uuli mu nda yobe. Uyu namayo kwena calisa camupesha amano. Tabala omfwapo umuntu mukwai atila nshitisha umuntu. Nakuba batile uyu namayo mukwai ali pa bukulu. Ilyo kanshi aishileya mukwai ndemona kulya ku ncelenge aya pa mushika umwefi. Kulya mukwai ndemona ku Kashikishi kulya bekatile isabi mu mumana wa Mweru, Lake Mweru. Kwisasanga bashikulu bantu ababomba umulimo wa kwikata cisense. Ilyo namayo mukwai bapima filya fine cisense no tusabi, e kwisaya bashikulu bantu e kumutotosha bebele we uli pa bukulu. Ndefwaya unshitishe ifumo, unshitishe umwana uli mwi fumo pa kutila abe wandi. Nomba namayo uyu calisamupesha amano ica kuti mukwai efyo aishile santamuka no kuya alepunda fye, e kweba abantu ukuti aumfweni ifyo banjeba aba bashikulu bantu. Ndemona ica bulanda icacitike papitile fye utushiku twa kupenda, uyu namayo e kwisa papa no mwana uwafwa. Abantu bebele kwi uyu wine shikulu bantu. Ndemona mukwai ifyo baikete bali baulamo, e kuya mupingula na 90,000 kwacha ukufuma kulya ku ncelenge. Twaya iposa mukwai kwa mupembe sembe ukufuma amalyashi ayengi nganshi mukwai kulya ni ndemona ni ku Hapi kulya ku musumba wa Kitwe. E kwayafwiwe na ku lubantu umo mukwai uo icakuti munda yakwe mwaleisa mukulila ifintu elo no kukalipa cila lucelo. Ati uyu namayo aleti fye mukwai nga abuuka lyonse ulucelo alebuuka fye pa busanshi alenyanta fye panshi. Mukwai ninshi munda mwamba ukukalipa ica kuti alenyongotoka fye ica kuti aleba fye wa kusensensha. Baesha ukutwala ku cipatala bapima mukwai basanga ati tamuli akantu nangu kamo. Nga aendako filya mukwai mwaleka. Aisasendama alebuuka, kwisasanga kabili munda mukwai mwamba ukukalipa ica kuti baesha imisongo iminsokansoka iyo nakaba te fya kubomba. Ndemona abana ba mfumu ifyo baishileipoosapo ukumutangata iyo batile kwena ali fye bwino bwino. Ilyo lyashi balatutumina ilingi pa 0973 50 26 08, 0973 50 26 08. Cilatufumya mukwai kulya kwa mpembesembe twaya iposa kulya ku Chisenga Island. Kuli iyi ncende nako eko mukwai abasambashi 7 baishile iba ubwali ubo bapekanishishe ba kwaya abaile mukwimba ku ncende imwefi. Ilyashi lya kuti mukwai kuli ibumba lya bakemba ku cilonganino cimo ifi filya fine mukwai kulaba mwaita bakemba baisa mu kwimba. Ati kanshi ilyo mu nshita ya cungulo abalepekanya ubwali bapekanya bwino bwino baya na mu kulolela ukuti mukwai bengatuma pa kutila aba basambashi abaleimba bakwaya baleke ukwimba bese mu kulya ubwali. Abalumendo cinelubali mukwai efyo bapitile sha lushenshe e kuyateula ne fipe fya bwali ne mpoto basenda. Aba bakwaya balesa mu kupwisha ukwimba ukutila nomba bese balye ebwali, kwisasanga fye mukwai tapali. Fwayeni, fwayeni, fwayeni! Efyo ndemona akalimbusha kaishile ati iyo natumona ba kampanda na ba kampanda bacipisha uku balekukusha ifipe fya mali. Efyo bakonkeleko mukwai baya basanga fye na mu cisaka cimo ifi ninshi nabateteka no bwali balelya ubo bapekanishishe bakwaya ukufuma kulya ku Chisenga Island. Ginger, onion na garlic e kununkila kutatu uko ulupwa lwandi lwatemwisha mu mipikile yandi. E fyo ncita fye kushita onga ya ginger, onion na garlic pantu yumfwika no kununkila bwino mu kununkila ukushaiwamina nga nshi. Onga ya ginger, onion na garlic yalikwata ubusuma ubwalundwamo mu mulyo wabamo elyo yapangwa ne fya cene cisuma ifilenga ifya kulya fyenu ukununkila bwino. Onga e afwilishako bana mayo. Mukwai catufumina mu calo cesu ica Zambia twaya iposa fye ku fyalo fyana bene uko twabalila ku calo cina mupalamano icalo ca Zimbabwe. Mukwai ku calo ca Zimbabwe nababika ifunde ilya kutila umubomfi wa buteko uushalaswa inyeleti ya COVID-19 talingile ukunyanta ukulu mwi ofeshi, talingile ukuya na ku ncito, talingile no kwima upwekele ukuti naya ku ncito, pantu kwena nga bamusanga balekanda icabipisha nga nshi. Fino tulelanda mukwai kanshi ababomfi ba buteko nga talaswa fye inyeleti ya COVID-19 iyo mukwai napafita tabalebomba incito, kano fye mukwai abalaswa e balebomba kulya ku calo ca Zimbabwe. Mukwai ku calo ca Nigeria, ndemona fino tulelanda abanensu bacili balefwaya abafungwa abapolele ukufuma mu cifungo abali 214. Na kuba mukwai balibekete aba basambashi no kubakaka. Lelo ndemone fyo baishileamba ukwimba ubwendo mu cifungo cimo ifi mukwai kulya ku calo ca Nigeria, ica kuti mpaka bayatulilanga kulya na basambashi abali 240 e fyo balompweke nga mapanga baingila na pa cani. Lelo batile kwena ukufika pali ino nshita nabekatako abali 120 kabili bacili balefwailapo bambi abo ukumona bushe ni kwisa uko bapolele ukufuma ku calo ca Nigeria. Mukwai ku calo ca North Korea, abasambashi balya baima pasweka nabo ukupanga iminshinga. Balitendeka mukwai ukutesta iminshinga yabo beta ukutila ballistic missiles. Iyi minshinga yakutila nga bautuma uya ulepupuka nge ndeke. Nga balanda ati uyu munshinga tulefwaya uyeponena kupetauke. Filya fine mukwai umunshinga ukesa fye naulalanya mu lwelele ulelula mpaka ukese ituta kupetauke na kapetauke konse mukwai kukasansaula. Lelo abantu abengi nabasusha ici cimusango ukutila ici mukwai kuti caleta fye imfwa sha bantu abengi pe sonde. Panna kuba mukwai iyi minshinga yalibipisha yalikwata umwela ububi ica kuti mukwai abantu nga bapemako bonse kufwe nkusekuse elyashi ukufuma ku calo ca North Korea. Mukwai ku calo ca Ireland kuli iyi ncende nako balishikulako umubili wa kamwana ako bashikile mukwai pa 14th April 1984. Ilyashi lyakutila mukwai aka kamwana baishilekoma ku musambashi umo ku beach ukukoma amakofi mpaka kalepauka umutwe no kufwa kafwa. Lelo baishileesha ukufwailikisha ukufwaya balupwa uyu mwana balupwa lwakwe tabaishibikwe. Kanshi ndemona efyo bashikile palya pa ndemona pa 16th April 1984. Kwena nga mwamona mukwai napapita 37 years. Kanshi lelo line nabashikula ukuti bambi ukufwaya beshibe bushe umufyashi wa aka kamwana kafwile mu mwaka wa 1984 ni nani. Kanshi fino tulenda mukwai nabamba ukulatesta ukupima pakuti bakashininkisha uyu mwana wafwile mu mwaka wa 1984 bushe mwana wakwa nani ukufuma ku calo ca Ireland. Mukwai ku calo ca Australia kateya wa mupila umo ifi tulelanda mukwai ali mu cipatala balemutensha pafyo baishile muma mukwai ikofi lyakutila ukumumapo nafenta afwapo nakafwa kanono kumusambashi ilyo bakumene mukwai pa citesheni ica mashitima atemwa railway station. Ilyashi lyakutila uyu musambashi ni kateya wa mupila mwibumba limwe ifi lya ku calo ca Australia. Kanshi ilyo baleteya umupila ndemona alisakwata chance yakuti engengisha ndemona mukwai efyo aishile ululusha umupila wapitila kunse ne timu lyakwe mukwai lyalifilwa kuwina. Cilamuleka kanshi uyu musambashi cali mukalipi alenda fye ne cikonko ku mukoshi cili kwati fye batile fishikumana fiwa. Elyo baishile kumana mukwai pa citesheni ca mashitima kwisa ati cali kulile niwe nalefwaya walikeni okwingisha akakato ilyo ibumba lyenu lyaleteya waleka twaya ne mitima yakutwa ku mayanda. Kanshi kankubombelepo kankufikine. Mukwai efyo nomba aishile mukande kofi lyali likofi kwikobo icakuti efyo ukateya wa mupila efyo aishile pona panshi afwa nakafwa kanono. Mukwai efyo notulelanda ali mu ICU Intensive Care Unit emo balemutensha ku calo ca Australia. Nakuba mukwai ku calo ca German, ku calo ca German kuli abasambashi abali pa hunger strike mukwai nabaleka okulya batile balefwaya ubuteko mukwai bubombelepo makamaka mu musumba wa Berlin ukupwisha ubwafya buletwa ku michele. Nakuba mukwai ngefyo caba kwena kwali becho beta okutila climate change kutila kwaluka kwa michele ngefi mukwai tulemuna emfula nga yatiiloke mukwai na pamusana wa kapoli babepesha fye. Nguku kaba nako nga kwakaba mukwai icalo kulalangauka fye. Impepo nayo nga yaisa mukwai abantu kulakafila fye. Kanshi cili fye mwana kubela chibebebe. Lelo mukwai abasambashi nabema pasweko okuti abaletwalilila okwikala nensala mpaka fye mukwai kukabe ukumona okutila uli nokupyana Angela Merkel nga kateka wa chalo cha Germany akalolekeshe pa michele mpaka fye bwangu bwangu mukwai kukambya okucha bwino. Nomba tatuishibe mukwai omuntu onge walasa chinja atemwa kupepa fye kuli Lesa kabumba mukulu okuta mukwai michele. yaba bwino bwino. E lyashi ukufuma ku calo ca German. Kale balika ba mwana mayo pano pene po twashila na programu ili ashila pano isonde twachiba bonse nine muntu wenu Oswald Chatengwa pali ba mashini pachiba ba Steve Mwale natila Lesa kabumba mukulu wa mipale tusheni umutende.